Qu'est-ce donc avez-vous? Laissez-moi, je vous prie. Mais encore, dites-moi, quelle bizarrerie. Laissez-moi, vous dis-je, et courez vous cacher. Mais on entend les gens au moins sans se fâcher. Moi, je veux me fâcher et ne veux point entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoi qu'ami, enfin, je suis tout des premiers. Moi, votre ami, rayez cela de vos papiers. Je fais jusqu'ici profession de l'être. Mais après ce qu'en vous, je viens de voir paraître, je vous déclare net que je ne le suis plus et ne veux nulle place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, Alceste, à votre compte. Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser, et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accabler un homme de caresse, et témoigner pour lui les dernières tendresses. De protestations, d'offres et de serments, vous chargez la fureur de vos embrassements. Et quand je vous demande après quel est cet homme, à peine pouvez-vous dire comme il se nomme. Votre chaleur pour lui tombe en vous séparant, et vous me le traitez à moi d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme, de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si, par un malheur, j'en avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout à l'instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit pendable, et je vous supplierai d'avoir pour agréable que je me fasse un peu grâce sur votre arrêt, et ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. Que la plaisanterie est de mauvaise grâce. Mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère et qu'en homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Serait-il à propos et de la bienséance de dire à 1000 gens tout ce que d'eux l'on pense, et quand on a quelqu'un qu'on hait, ou qui déplaît, lui doit-on déclarer la chose comme elle est? Oui. Quoi, vous iriez dire à la vieille Émilie qu'à son âge il sied mal de faire la jolie, et que le blanc qu'elle a scandalise chacun? Fort bien, vous vous moquez, je ne me moque point. Mes yeux sont trop blessés, et la cour et la ville ne m'offrent rien qu'objets à m'échauffer la bile. J'entre en une humeur noire, en un chagrin profond, quand je vois vivre entre eux les hommes comme ils font. Je ne trouve partout que lâche flatterie, qu'injustice, intérêt, trahison, fourberie. J'enrage, et mon dessein est de rompre en visière à tout le genre humain. Ce chagrin philosophe est un peu trop sauvage. Je ris des noirs accès où je vous envisage, et crois voir en nous deux, sous même soin nourris, ces deux frères que peint l'école des maris, dont, mon Dieu, laissons là vos comparaisons fades. Non, tout de bon, quittez toutes ces incartades. Le monde, par vos soins, ne se changera pas. Et puisque la franchise a pour vous tant d'appât, je vous dirai tout franc que cette maladie, partout où vous allez, donne la comédie, et qu'un si grand courroux contre les mœurs du temps vous tourne en ridicule auprès de bien des gens. Tant mieux, morbleu, tant mieux, ce m'est un fort bon signe. Et ma joie en est grande, tous les hommes me sont à tel point odieux que je serais fâché d'être sage à leurs yeux. Vous voulez un grand mal à la nature humaine. Oui, j'ai conçu pour elle une effroyable haine. Tous les pauvres mortels, sans nulle exception, seront enveloppés dans cette aversion. Encore en est-il bien dans le siècle où nous sommes? Non, elle est générale, et je hais tous les hommes, les uns parce qu'ils sont méchants et malfaisants, et les autres pour être méchants, complaisants, et n'avoir pas pour eux ces haines vigoureuses que doit donner le vice aux âmes vertueuses. De cette complaisance on voit l'injuste excès pour le franc scélérat avec qui j'ai procès. Au travers de son masque on voit plein le traître, partout il est connu pour tout ce qu'il peut être, et ses roulements d'yeux et son ton radouci n'imposent qu'à des gens qui ne sont point d'ici. On sait que ce pied plat, digne qu'on le confonde par de sales emplois, s'est poussé dans le monde, et que par eux son sort, de splendeur revêtu, fait gronder le mérite et rougir la vertu. Quelques titres honteux, qu'en tout lieu on lui donne son misérable honneur, ne voit pour lui personne, nommez le fourbe,
infâme et scélérat maudit, tout le monde en convient et nul n'y contredit. Cependant, s'il est par la brigue un rang à disputer sur le plus honnête homme, on le voit l'emporter. Tête bleue, ce me sont de mortelles blessures de voir qu'avec le vice, on garde des mesures, et parfois, il me prend des mouvements soudains de fuir dans un désert l'approche des humains. Mon Dieu, des mœurs du temps, nous mettons-nous moins en peine et faisons un peu grâce à la nature humaine. Il faut parmi le monde une vertu traitable. À force de sagesse, on peut être blâmable. La parfaite raison fuit toute extrémité et veut que l'on soit sage avec sobriété. Cette grande raideur des vertus des vieux âges heurte trop notre siècle et les communs usages. Elle donne aux mortels trop de perfection. Il faut fléchir au temps sans obstination. Et c'est une folie, à nulle autre seconde, de vouloir se mêler, de corriger le monde. J'observe comme vous, cent choses tous les jours qui pourraient mieux aller, prenant un autre cours. Mais quoi qu'à chaque pas, je puisse voir paraître en courroux comme vous, on ne me voit point être. Je prends tout doucement les hommes comme ils sont, j'accoutume mon âme à souffrir ce qu'ils font, et je crois qu'à la cour, de même qu'à la ville, mon flegme est philosophe autant que votre bile. Mais ce flegme, monsieur, qui résonne si bien, ce flegme pourra-t-il ne s'échauffer de rien? Et s'il faut par hasard qu'un ami vous trahisse, que pour avoir vos biens, on dresse un artifice ou qu'on tâche à semer de méchants bruits de vous, verrez-vous tout cela sans vous mettre en courroux? Oui, je vois ces défauts dont votre âme murmure, comme vices unis à l'humaine nature, et mon esprit, enfin, n'est pas plus offensé de voir un homme fourbe, injuste, intéressé que de voir des vautours affamés de carnage, des singes malfaisants et des loups pleins de rage. Je me verrai trahir, mettre en pièces, voler, sans que je sois morbleu. Je ne veux point parler tant ce raisonnement est plein d'impertinence. Ma foi, vous ferez bien de garder le silence. Contre votre parti, éclatez un peu moins, et donnez au procès une part de vos soins. Il faut parmi le monde une vertu traitable, à force de sagesse, on peut être blâmable. La parfaite raison fuit toute extrémité et veut que l'on soit sage avec sobriété. Cette grande raideur des vertus des vieux âges heurte trop notre siècle et les communs usages. Elle veut aux mortels trop de perfection. Il faut fléchir au temps sans obstination, et c'est une folie à nulle autre seconde de vouloir se mêler, de corriger le monde. J'observe comme vous, cent choses tous les jours qui pourraient mieux aller prenant un autre cours. Mais quoi qu'à chaque pas, je puisse voir paraître en courroux comme vous, on ne me voit point être. Je prends tout doucement les hommes comme ils sont, j'accoutume mon âme à souffrir ce qu'ils font, et je crois qu'à la cour, de même qu'à la ville, mon flegme est philosophe autant que votre bile. Mais ce flegme, monsieur, qui résonne si bien, ce flegme pourra-t-il ne s'échauffer de rien? Et s'il faut par hasard qu'un ami vous trahisse, que pour avoir vos biens, on dresse un artifice où qu'on tâche à semer de méchants bruits de vous, verrez-vous tout cela sans vous mettre en courroux? Oui, je vois ces défauts de votre âme murmure comme vices unis à l'humaine nature, et mon esprit, enfin, n'est pas plus offensé de voir un homme fourbe, injuste, intéressé que de voir des vautours affamés de carnage, des singes malfaisants et des loups pleins de rage. Je me verrai trahir, mettre en pièces, voler sans que je sois morbleu. Je ne veux point parler tant ce raisonnement est plein d'impertinence. Ma foi, vous ferez bien de garder le silence. Contre votre parti, éclatez un peu moins, et donnez au procès une part de vos soins. Non, je n'en donnerai point. C'est une chose dite. Mais qui voulez-vous donc qui pour vous sollicite? Qui je veux? La raison, mon bon droit, l'équité? Aucun juge par vous ne sera visité? Non. Est-ce que ma cause est injuste ou douteuse?
J'en demeure d'accord, mais la brigue est fâcheuse et peut, par sa nature entraîner, et n'importe. Je verrai dans cette plaidoirie si les hommes auront assez d'effronterie, seront assez méchants, scélérats et pervers pour me faire injustice aux yeux de l'univers. Quel homme! Je voudrais, m'en coûta-t-il grand-chose, pour la beauté du fait, avoir perdu ma cause. On se rirait de vous, Alceste, tout de bon, si l'on vous entendait parler de la façon. Tant pis pour qui rirait. Mais cette rectitude que vous voulez en tout, avec exactitude, cette pleine droiture où vous vous renfermez, la trouvez-vous ici, dans ce que vous aimez? Je m'étonne pour moi qu'étant, comme il le semble, vous et le genre humain, si fort brouillés ensemble, malgré tout ce qui peut vous le rendre odieux, vous ayez pris chez lui ce qui charme vos yeux. Et ce qui me surprend encore davantage, c'est cet étrange choix où votre cœur s'engage. La sincère Éliante a du penchant pour vous, la prude Arsinoé vous voit d'un œil fort doux. Cependant à leurs vœux, votre âme se refuse, tandis qu'en Célimène l'amuse, de qui l'humeur coquette et l'esprit médisant semblent si fort donnés dans les mœurs d'à présent. D'où vient que, leur portant une haine mortelle, vous pouvez bien souffrir ce qu'en tient cette belle. Ne sont-ce plus défauts dans un objet si doux, ne les voyez-vous pas? Ou les excusez-vous? Oui, je vois ces défauts dont votre âme murmure, comme vices unis à l'humaine nature. Et mon esprit, enfin, n'est pas plus offensé de voir un homme fourbe, injuste, intéressé, que de voir des vautours affamés de carnage, des singes malfaisants et des loups pleins de rage. Je me verrai trahir, mettre en pièces, voler sans que je sois morbleu. Je ne veux point parler tant ce raisonnement est plein d'impertinence.